Añárar sadin neta, añára fura Rohingya zatir amir, Amirul Muminin, Commander in Chief Abu Ammar Jununi, Allah pake dase aziya abar dahá faiye. 2025, 7 mac, 9 tarik, 10 minitor maze dahá zar. Te dua gorim añára fura mozlum Rohingya zatiye, masum masum bacca bacca ekkore dua gorim Bangladecor hókumotor dase raham ar korom goribolla. Añára Allar loi dase hamic kom didar tákiyum. Añárar amire sirif nizor Rohingya koumolla buli, Arkanor zobinolla buli e muckilatore dase sar mainní de. Ar kessúlla no, ibattu hono goros no accíl, ibattu goros ekkán accíl de, ziba niki zalem Buddhist Mog bagi asé, ziba niki añárare cót cót bosór foijjonto zulum gori aiyér Rohingya zatore. E zulumottu dase uddár ói faribolla, gulami zindigittún hátiyare dase azadi zindigir maze aibolla buli añárar Amirul Muminin, Commander in Chief e e mehnotor